เปิดประเด็นขบคิดวิเคราะห์ติดตามตั้งคำถามสยามวาระสยามวาระสารคดีเชิงวิเคราะห์ที่อธิบายปรากฏการณ์ของสังคมไทยในบริบทโลกสยามวาระสยามวาระเมื่อเจ้าหญิงไดอาน่าประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทางรถยนต์ในประเทศฝรั่งเศสประชาชนชาวอังกฤษจำนวนมากต่างพากันมาแสดงการไว้อาลัยด้วยการวางดอกไม้และจุดเทียนจนทำให้พื้นที่หน้าพระราชวังกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สามัญชนจะแสดงความไว้อาลัยต่อเจ้าหญิงที่เขารักเป็นครั้งสุดท้ายเหตุการณ์ผ่านไปหลายวันแต่สมเด็จพระราชินียังไม่ปรากฏพระวรากายให้สาธารณชนได้พบเห็น When she did not react as quickly as many people felt she should, her priority at that point was to look after Princes William and Harry. They were up in Scotland at their summer home up there. They were rather cut off from the growing emotional response that was being expressed particularly in London ประวัติศาสตร์เหล่านี้ทำให้คนเข้าใจว่าสมเด็จพระราชินีมีความไม่พอใจเจ้าหญิงไดอาน่าเป็นการส่วนพระองค์ธงที่พระราชวังบักกิงแฮมจึงไม่ยอมลดลงครึ่งเสาเพื่อเป็นการไว้อาลัยนายกรัฐมนตรีโทนี่แบร์จึงถวายคำแนะนำให้สมเด็จพระราชินีเสด็จกลับมาประทับที่พระราชวังบักกิงแฮมและออกพบปะกับประชาชนแม้ไม่ใช่ธรรมเนียมปฏิบัติแต่สมเด็จพระราชินีก็ยอมโอนอ่อนผ่อนตามต่อกระแสเรียกร้องของสาธารณชน And I think it was the one notable time during the reign of the Queen that she has been surprised and wrong-footed by the reaction of the public, and they then had to catch up, and she broadcast, of course, live on the eve of the princess's funeral. But that, I think, came as a shock to the monarchy. สมาชิกราชวงศ์เนี่ยในสังคมอังกฤษถือว่าท่านเป็นบุคคลสาธารณะแล้วก็อยู่ในสายตาของประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ใดที่สื่อมวลชนเนี่ยไปขุดคุยมาโดยที่มองเห็นว่าบุคคลสาธารณะเนี่ยจะต้องเป็นตัวอย่างสิ่งที่เจ้าหญิงไดอาน่านั้นทำถูกหรือทำผิดถ้ามองดูตามประเพณีดั้งเดิมความเป็นเลือดขัตติยมานะกับความเป็นมนุษย์แล้วก็สังคมที่มันเปลี่ยนแปลงไปที่สื่อมวลชนมีเสรีภาพมากขึ้นเนี่ยสังคมอังกฤษราชวงศ์อังกฤษจะปรับตัวต่อไปอย่างไรเพื่อความอยู่รอดในระยะยาว I think at this point Britain is such a strong democracy that it doesn't need to be written down where her powers begin and end and she kind of just knows. She's a symbolic head of state, so she doesn't have any real power over the laws of the country. We don't have a written constitution, so there are no limits. It's all about habit and convention and, you know, whatever happened last time is probably the way we ought to do it next time kind of thing. But the Prime Minister has complete authority over how the Queen's powers are exercised, and unless Parliament has actually made a law specifically taking those powers away, then the Prime Minister has complete discretion over how he uses them and whether or not he goes to Parliament first. A degree of latitude which allows common sense guided on the basis of many centuries of working things out in a sensible and constitutional way. There's a lot to be said for that.ท่านผู้ชมครับตลอดระยะเวลา60 ปีแห่งการครองราชย์สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่2
ได้ทรงผ่านเหตุการณ์สำคัญและวิกฤตทางการเมืองในประเทศมานับครั้งไม่ถ้วนแต่ด้วยพระปรีชาญาณของพระองค์ทำให้พระราชวงศ์สามารถปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์กับสังคมไปตามเหตุและปัจจัยแห่งยุคสมัยย้อนกลับไปเมื่อ60ปีก่อนในวันที่7กุมภาพันธ์ปี1952วินสตันเชอร์ชิลล์นายกรัฐมนตรีอังกฤษในขณะนั้นได้กล่าวสดุดีพระเจ้าจอร์จที่6ซึ่งเพิ่งสิ้นพระชนม์ในวันก่อนหน้าผ่านหน้าจอโทรทัศน์ซึ่งเผยแพร่ทั้งบนเกาะอังกฤษและประเทศในเครือจักรภพแม้จะเป็นในยามสงบแต่คำพูดของเชอร์ชิลล์ก็สามารถจับใจผู้ฟังได้ไม่ต่างจากในห้วงเวลาแห่งศึกสงครามโดยเขากล่าวยกย่องพระเจ้าจอร์จที่6และสมเด็จพระราชินีที่ตัดสินใจอยู่เคียงข้างประชาชนในกรุงลอนดอนแม้ฝ่ายเยอรมันจะบุกโจมตีอย่างหนักความตระหนักในหน้าที่ของผู้รักชาติและการรับใช้ประชาชนคือสิ่งที่พระเจ้าจอร์จที่6ถือเป็นหัวใจในการปกครองตลอดรัชสมัยของพระองค์กระนั้นเชอร์ชิลล์ได้กล่าวทิ้งท้ายว่าอนาคตของอังกฤษจะสดใสภายใต้การนำของพระราชินีองค์ใหม่นั่นคือสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่2เชอร์ชิลล์จบสุนทรพจน์ของเขาในวันนั้นด้วยการเชื่อมโยงประวัติศาสตร์เข้ากับความหวังใหม่ที่กำลังจะมาถึงกระผมใช้ชีวิตวัยเยาว์ในช่วงเวลาอันสง่างามและสงบสุขในยุคของพระนางเจ้าวิกตอเรียถึงตอนนี้ถือเป็นโอกาสอันดีที่จะขอพรและร้องเพลงพระเจ้าคุ้มครององค์ราชินีอีกครั้งนั่นเป็นถ้อยคำของอดีตนายกรัฐมนตรีผู้ที่เคยได้รับการลงมติว่ามีความเป็นคนอังกฤษมากที่สุดท่านผู้ชมครับขณะนี้เราอยู่ที่ National Portrait Gallery กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรเรากำลังจะชมนิทรรศการ The Queen Art and Image นิทรรศการที่จัดแสดงภาพของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่2ตลอดระยะเวลา60ปีแห่งการครองสิริราชสมบัติภาพเหล่านี้เปลี่ยนแปลงมุมมองที่สาธารณชนมีต่อสมเด็จพระราชินีอย่างไรเราจะเข้าไปชมพร้อมกันครับCan I welcome everybody? I'm Sandy Nan, Director of the National Portrait Gallery, and delighted to see so many colleagues here this morning for the press launch of the Queen Art and Image. It is an exhibition that we made in partnership with colleagues across the whole United Kingdom. This exhibition opened at the National Galleries of Scotland last summer in Edinburgh. It travelled to the Ulster Museum in Belfast and then was with the National Museum of Wales in Cardiff, because we felt that these great images of Her Majesty across this extraordinary long range should be shared across the whole of her country. It's not just a question of a change in media. พอล มัวร์เฮาส์พันธรักษ์ของงานอธิบายถึงความน่าสนใจของนิทรรศการครั้งนี้ว่าผลงานต่างๆถูกเลือกสรรโดยไม่ผ่านความเห็นชอบของราชสำนักทั้งสมเด็จพระราชินีเองก็มิได้มีพระราชวินิจฉัยใดๆด้วยเหตุนี้แม้จะเป็นนิทรรศการที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในวโรกาสพัชราภิเษกแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการสำรวจภาพลักษณ์ของสมเด็จพระราชินีที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยอันเป็นเครื่องสะท้อนอารมณ์ความรู้สึกของสังคมที่มีต่อพระองค์รวมทั้งพระราชวงศ์ตลอดช่วงระยะเวลา60ปีแห่งการครองราชย์ท่านผู้ชมครับนี่คือภาพของเปรียโต อานิโกนีวาดไว้เมื่อปีค.ศ. 1969คำถามสำคัญในการจัดแสดงนิทรรศการภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่2ก็คือว่าอะไรคือภาพที่แท้จริงของพระองค์อะไรคือภาพลักษณ์ที่ปรากฏสู่สายตาของสาธารณชนเช้าวันที่6กุมภาพันธ์ปี1952พระเจ้าจอร์จที่6สวรรคตภายในห้องพระบรรทมที่พระราชวังซานดริงแฮมขณะที่มีพระชนมายุได้เพียง56พรรษาขณะนั้นเจ้าหญิงอลิซาเบธพร้อมด้วยเจ้าชายฟิลิปพระสวามีประทับอยู่ที่ประเทศเคนยาหลังจากทราบข่าวการสวรรคตของพระราชบิดาทั้งสองพระองค์เสด็จกลับอังกฤษในทันทีและนั่นคือวินาทีที่เจ้าหญิงอลิซาเบธกลายเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ของสหราชอาณาจักรและประเทศในเครือจักรภพภาพแรกของสมเด็จพระราชินีองค์ใหม่ถูกบันทึกไว้โดยช่างภาพเมื่อพระองค์เสด็จถึงสนามบินลอนดอนพระราชพิธีบรมราชาภิเษกถูกจัดขึ้นในปีถัดมาและเป็นครั้งแรกที่ประชาชนจำนวนมาก
ได้รับชมพิธีศักดิ์สิทธิ์ผ่านหน้าจอโทรทัศน์ในวันนั้นสมเด็จพระราชินีทรงมีพระราชดำรัสกับชาวอังกฤษว่าข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าพิธีบรมราชาภิเษกในครั้งนี้มิได้เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและความยิ่งใหญ่ที่สูญสลายไปหากแต่เป็นคำประกาศถึงความหวังในอนาคตของเราทุกคนพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระราชินีที่ถูกฉายโดยเซซิล บีตันในวันนั้นน่าจะสื่อสิ่งที่อยู่ในพระราชหฤทัยของพระองค์ได้ชัดเจนที่สุดและนั่นคือภาพที่ชาวอังกฤษและผู้คนทั่วโลกจดจำได้มากที่สุดภาพหนึ่งในช่วงปลายทศวรรษ 1950 การขยายตัวของสื่อสารมวลชนโดยเฉพาะสื่อโทรทัศน์ทำให้ความสนใจในสมเด็จพระราชินีและพระราชวงศ์เพิ่มสูงขึ้นโดยในปี 1957 มีการถ่ายทอดพระราชดำรัสวันคริสต์มาสของสมเด็จพระราชินีผ่านจอโทรทัศน์เป็นครั้งแรกในห้วงเวลานั้นแม้สถาบันกษัตริย์จะขยับเข้าสู่พื้นที่สาธารณะมากขึ้นแต่สมเด็จพระราชินียังเปรียบเสมือนสิ่งเคารพบนหิ้งบูชาภาพวาดในยุคแรกจึงดูเย็นชาและห่างไกลจากประชาชนคนธรรมดาอย่างเห็นได้ชัดไม่น่าเชื่อว่าเพียงไม่ถึง10 ปีต่อมาสถานการณ์จะพลิกผันความเปลี่ยนแปลงของสังคมในยุค 60 ทำให้ผู้คนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ตั้งคำถามกับอภิสิทธิชนทั้งหลายโดยมีราชวงศ์อยู่ที่ใจกลางว่าถึงที่สุดแล้วเรายังต้องการการแบ่งชนชั้นอยู่อีกหรือสมเด็จพระราชินีตอบรับต่อแนวคิดที่เปลี่ยนไปโดยทันทีด้วยการปรับภาพลักษณ์ของพระองค์ให้ดูเข้าถึงได้ง่ายขึ้นจากองค์ราชินีผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นพระมารดาผู้อ่อนโยนเพื่อจะสื่อว่าถึงที่สุดแล้วพระองค์ไม่ได้แตกต่างจากสามัญชนคนธรรมดาแต่อย่างใดท่านผู้ชมครับการสืบสันตติวงศ์ของกษัตริย์อังกฤษนั้นใช้หลักสายโลหิตโอรสองค์โตของกษัตริย์จะได้รับการแต่งตั้งเป็น Duke of Cornwall โดยทันทีหลังจากนั้นจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็น Prince of Wales ในกรณีที่มิได้มีพระราชโอรสลำดับการสืบสันตติวงศ์ถัดมาจะได้แก่พระราชธิดาของพระมหากษัตริย์ตาม Bill of Rights ปี 1679 และ Act of Settlement ปี 1701 หลักเกณฑ์การขึ้นครองราชย์ของพระมหากษัตริย์สามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้โดยรัฐสภาเมื่อพระมหากษัตริย์เสด็จสวรรคตพระราชสมบัติจะตกเป็นขององค์รัชทายาทโดยทันทีหลังจากนั้นจึงค่อยให้มีการจัดพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นภายหลังนอกจากนี้ตามกฎหมายพระมหากษัตริย์จะต้องประกาศพระองค์ว่าเป็นโปรเตสแตนต์ทันทีอีกทั้งพระมหากษัตริย์จะต้องถือว่าเป็นผู้ปกครองสูงสุดของนิกาย Church of England จากสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2ผู้เป็นรัชทายาทอันดับแรกก็คือเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์มกุฎราชกุมารตามมาด้วยเจ้าชายวิลเลียมเจ้าชายแฮร์รี่เจ้าชายแอนดรูว์พระราชโอรสองค์ที่2ในสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2เนื่องในวโรกาสพัชราภิเษกของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2สยามวาระได้รับประทานสัมภาษณ์พิเศษจากเจ้าชายแอนดรูว์ดูคออฟยอร์กพระราชโอรสองค์ที่ 2ในสมเด็จพระราชินีผู้อยู่ในอันดับที่ 4ของการขึ้นครองราชย์พระองค์ประสูติเมื่อวันที่19 กุมภาพันธ์ 1960ได้รับพระอิสริยยศเป็นดูคออฟยอร์กมาตั้งแต่ปี 1986ในปี 1982พระองค์เคยร่วมรบในสงครามฟอล์กแลนด์โดยทรงรับหน้าที่นักบินเฮลิคอปเตอร์ประจำเรือหลวง SMS Invincible พระองค์ปฏิบัติราชการในราชนาวีอังกฤษยาวนานถึง20 ปีในปี 1986 พระองค์เสกสมรสกับซาร่าเฟอร์กูสันแต่ได้หย่าร้างในปี 1996 ปัจจุบันทรงทำหน้าที่ตัวแทนพิเศษด้านการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศของสหราชอาณาจักร What would you say to those people who have been saying in the British press that saying that the unelected head of state or the monarchy is not compatible to the modern democratic values? ท่านผู้ชมครับ
นี่คือบรรยากาศหน้าพระราชวังบักกิงแฮมจะเห็นว่าวันนี้มีรายการพิเศษคือเป็นวันที่มีพระราชทานเลี้ยงทีปาร์ตี้แล้วมีแขกเรือที่เริ่มทยอยเข้ามาในวังพระราชวังแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของงานเฉลิมฉลอง Queen Jubilee ครับ Your Royal Highness, thank you very much for. It's a great honor to Thai television for have a chance to interview you. I'm delighted. It's a great pleasure to see you. This Grand Palace, yeah. To see you here in London. So delighted. Yeah, you've been visiting Thailand quite a lot. I've seen you on Thai television on big occasion like the King's anniversary. What draw you to Thailand? What do you like about Thailand? Well, Thailand has always had a sort of not necessarily exotic, but it's always held a sort of I must go to that sort of place. But actually, in more recent times, I've been coming because the trading relationship between Thailand and the United Kingdom is very close. There are a number of British businesses that have invested in Thailand, and there are a number of Thai businesses that have invested in the UK. And I'm very keen to make sure that those relationships, those businesses, and more business can be conducted between our two countries. Now that, as a matter of course, has meant that I've been travelling to and from Thailand more frequently than perhaps just as a tourist. But I also have had a number of occasions to come and represent Her Majesty at events in Thailand that are celebrating your King's anniversaries, birthdays, and the like. And it was a great pleasure to be able to represent the Queen when it was His Majesty's Diamond Jubilee about 4 or 5 years ago. You are now seen on Thai television quite often, quite a frequent visitor to Thailand, but we Thai people haven't seen. It was in 1996 when the Queen and the Duke of Edinburgh visit Thailand. It's quite a long time. Is there any plan for the Queen and the Duke of Edinburgh to visit Thailand again? That I think is partly due to the nature of the Queen's programme. She only gets an opportunity to conduct one, maybe possibly two state visits a year, and there are quite a lot of places that she needs to go to on behalf of the United Kingdom, and so they don't come round again very often. What we try to do is to get at least one visit to a reigning monarch. That has happened on more than one occasion in the case of Thailand. But the Queen is extremely fond of the relationship that she has with the King and with other members of the Thai royal family. I'm sure that if all things being equal, there was a possibility of another visit, she would, I'm sure, look forward to it with immense pleasure. We saw the big explosion of celebration in the street of London and some other city in the UK. And this is a very big occasion. 60 years on the throne, Her Majesty has gone through up and down her public and private life. In your view, what would you describe as the most enduring legacy of the Queen's reign? The thing about being a monarch is that you are there for the purpose of leadership, you're there for the purpose of consistency, and you're there for the purpose of dignity. But it's more than just that. It's about giving respect and dignity to your people. And that is what means most, if you understand what I mean, to any monarch, yours and mine included. The difference in this case is that the monarch that we are talking about is my mother, and it's the balance that she has been able to strike between family life and her private life and her public persona and the delivery of that dignity and respect towards her people.
And that, I think, is probably what makes the Queen stand out above all others that I know of. His Majesty and Her Majesty, each in their own way, have been successful, consistent leaders of their countries, and the similarities are greater than one would imagine. The connectivity between royal households is greater than you would imagine, there is frequent conversations, and I know that the Queen spoke to the Crown Prince of Thailand when he was here a week or so ago, and spoke very fondly of His Majesty, and asked to pass on her very best wishes to him and his health. Yeah. You've been as a member of the family. You've seen the Queen personally. Have you seen the time, the occasion when she's most joyful, very pleased, very happy? Usually at some family event, and the Diamond Jubilee is going to be one such event. When she's got her family around her, when she knows that some small event of a family nature she is extremely pleased of. And if I relate it just to my family, when my children passed their exams or finished at university, she was really, and got their degrees, she was really pleased. Is there the time that you think that the Queen's less happy? Oh, I think we all go through moments when we're less happy, but I just don't think we see them with the Queen. It's as simple as that. I mean, the same way you don't see them with His Majesty. Those moments are kept for her time and her time only, and we just don't see them. Your Royal Highness, you were born into the royal family. It's not by choice, it's by birth. If you're given a choice, would you like to be born into the royal family? You ask some difficult questions. Let me put it this way. You have your life, your upbringing, and your experiences. And I have my life, my experiences, and my upbringing. I see and I experience what I have known to be entirely normal. But to you, that may seem slightly extraordinary. By the same token, the way that you were brought up and your family background would seem slightly different to me. So I couldn't possibly imagine a life other than the one that I have. I have no complaints about it, and so one gets on with the life that one has. I'm sure that the experiences you've had, you wouldn't have it any other way either. And so it's each experience, each life experience is different, and that's our, as it were, lot in life. Would you say life would be easier if you were not born into the royal family? I mean, what's it like? I have no idea whether it's going to be any easier being outside the royal family. I genuinely don't. So it's a difficult one to give you an answer to, because I have no experience to be able to compare it against. Yeah. How important is that for you to support the Queen and the Duke of Edinburgh? The Queen's role constitutionally is absolutely vital to the success of the United Kingdom. Not every single thing that the Queen is asked to do can she do. And it is the responsibility devolved to us to exercise that on her behalf. We are delighted, all of us are delighted, to be able to support the Queen in her capacity and role as not only as mother but also as head of state. And so we never ever lose sight of the fact that we have a wider responsibility.
And it's a great privilege to represent Her Majesty at different times. And it's been a great privilege of mine to represent Her Majesty in a number of visits to Thailand. And I can't think of many other countries and many other monarchs to whom, as it were, that level of connectivity is given, in the sense that I suspect that there have been more representational events in Thailand, and if you understand what I mean, where the Queen has been represented by one of us, more so than anywhere else. And I think that shows a level of connectivity between the Queen and the King that many people, perhaps in Thailand, wouldn't realise. Her Majesty's commitment to duty and the country. She has set a very high standard. It's very hard act to follow. Every monarch sets their own standards. It's exactly the same as in the job that you were doing previously to the one you are doing now. You were loyal to that particular position and post. You bring your character to the post that you are in now, but your loyalty becomes to the post that you are currently holding. And that is true of anybody in a career as you move, as you progress through it and as you change. And it's particularly evident in the armed services, where my experience is. So I would argue that actually the standards that she is setting and has set are her own standards. Any successor's standards will be measured against him or her, not against the Queen's, if you see what I mean. And so the monarch is a very individual position, and the person will bring the standards to that post. Maybe I touch on a little bit about the Constitution, whether or not you were able to explain to the people outside the UK. The country without any written constitution, a political system without a written constitution, it's quite difficult to understand how the role of the monarch and the role of the politician, how they interact to each other. There's no written guideline to follow. And I would argue that sometimes that's a good thing, because it allows practical, sensible decisions to be taken rather than actually having to go to a book. And that has allowed the UK to not only stay in step with life, but to stay in step with society. And it has given us the ability of being able to change, but at a pace that everybody can cope with. It's a continuous, slow process of change, and you've seen that over the last 60 years of the Queen's reign. She has managed change very, very carefully throughout that period of time. Not having anything written down doesn't mean that there aren't very, very good conventions and very good institutions in which those conventions, and sometimes there are aspects of those that are written down. And so there are all opportunities. And I mean, if you look at the change of government, our last change of government, when we went from a one-party system into a coalition, that was a much smoother transition than anybody in many places expected the UK to be able to do, but it was delivered by a group of people who have immense knowledge, working to find a solution that is going to be able to withstand the rigours of law and Parliament. Yeah. What would you say to those people who have been saying in a British press saying that the unelected head of state or the monarchy is not compatible to the modern democratic values? Everybody is entitled to their own opinion. We work within a system of government where we have, as it were, a monarch who inherits the title, but the government, and actually in many respects, the government has a great deal more freedom to govern the country than having to worry about
the role of head of state. And I suspect in many respects, those that go into Parliament actually appreciate it because they can see it working in a way that many people outside can't see it working. And there's a little bit of inside the tent, outside the tent. On the whole, I think that the system of government that we have works very well. It's not broken, and so therefore, why try and fix it? The Queen has been very popular and gaining more popularity every year. What sort of strategy among members of the royal family or people who work for you, what sort of strategy to keep the monarchy continue, as long as possible? If there is a strategy, nobody knows what it is except the Queen. It's as simple as that. How would you describe the Queen's legacy? Well, now it's an interesting point. Do you think that the Queen has a need for a legacy? Because I would argue that is a politician's requirement to have a legacy. And I would say that the monarch who is actually more about, as I've said already, the respect and dignity of the people to work in society and for society, therefore is not in the game of trying to find or to leave a legacy. What will happen is that historians will either deliver or make a comment upon the Queen's legacy after she's gone. But I do not believe that there is any need or intent to build a legacy because there is no need to build a legacy. That's a political thing. Your Royal Highness, thank you very much indeed. You're very welcome. It's a great pleasure to see you here. And we look forward to returning to Thailand on many occasions in the future, not only as the contact between our two royal families continues apace, but also because the relationship and the trade relationship and the business relationship and the cultural relationship between our two countries is really, really important. Great stuff. Thank you. Well, this is a very controversial image of the Queen. It was controversial at the time it was created in 1977, and it still continues to. Because I think the belief in the royal family in the UK is that you earn respect. You don't impose it or demand it. You can't command people to be affectionate.การปรับภาพลักษณ์ของสมเด็จพระราชินีในช่วงทศวรรษ 60 ต่อเนื่องมาถึงทศวรรษ 70 ส่งผลให้ประชาชนรู้สึกใกล้ชิดกับพระราชวงศ์มากขึ้นก็จริง แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการเปิดทางให้การนำเสนอภาพของพระราชวงศ์ในแง่มุมอื่นๆ ซึ่งแม้สมเด็จพระราชินีเองก็อาจจะทรงคาดไม่ถึง ในปี 1977 เจมี่ รีดออกแบบหน้าปกซิงเกิลGod Save the Queen ให้กับวง Sex Pistols ภาพที่ปรากฏสู่สาธารณะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าไม่เหมาะสมและเป็นการดูหมิ่นสมเด็จพระราชินีอย่างชัดเจนจนกระทั่งภาพนี้ถูกแบนโดย BBC ภาพนี้สะท้อนให้เห็นถึงสภาพสังคมของอังกฤษในห้วงเวลานั้นได้เป็นอย่างดีท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจถดถอยและการว่างงานเป็นธรรมดาที่ความอดทนอดกลั้นต่อชนชั้นอภิสิทธิ์จะลดต่ำลงWell, this is a very controversial image of the Queen. It was controversial at the time it was created in 1977, and it still continues to be a very controversial image. But what happened was that it's part of the story of the way the Queen's image changed in this country from the 1950s onwards. And it's extraordinary because he desecrates the image of the Queen, and he turns the British flag upside down as well. It's a deliberately provocative image which is going against privileged society and class, and it's saying we, a younger generation, don't want to know about that, and the Queen becomes a kind of focus for that discontent.
As a curator, what you expect the viewer to have after seeing the exhibition? Well, the Queen is a paradox. She is the most portrayed individual in history. There are literally thousands of images of her. But when I was selecting this exhibition, I came to this extraordinary conclusion that despite all those images, what do we actually know about her? She's a mystery, she's an enigma. We don't know her views on most subjects, we don't even know what she's like as a person. Well, all we have are images. But what I think I would like the viewer to go away with is, if not a sense of what she is really like, but an enhanced view of this multifaceted and very complex and hugely important figure in British society. The Queen once said in 1992 is the worst year in her life. So could you please explain us what happened in 1992? I think it was a whole series of mishaps. For example, symbolized by the fact that Windsor Castle caught fire. You know, it's a place where the Queen goes every weekend away from Buckingham Palace. So her home had burnt down. So that would, by any stretch, would be a challenge. Then there were difficulties in the personal lives of individual family members. And I think looking around the country, people were not, overall, not just related to the monarchy. I think that Britain was not going through its happiest times. And I think the real success story of that is that that horrible year is well and truly behind her. And one bad year out of 60 is a record I would happily have. Thailand had a lot of problems about constitution. We have too many of them, and now we are trying to draft a new one. But the UK is unique as a democratic country without a written constitution. How do we know what is the power or the role of the monarch? No, it's a very interesting question. We're not the only country that doesn't have an unwritten constitution. But basically, what is a constitution? A constitution is a code of values and a definition of a legal system by which people are governed. And you can write that down in a Napoleonic way, which is everything is written down in very great detail. Or we can take inspiration from a very simple document called the Magna Carta, which simply established the right of everybody to observe the rule of law, and that nobody could usurp the law, and that if somebody was to be judged, they were to be judged by their peers. The constitutional monarchy that we have basically means that the sovereign is answerable to Parliament or the will of the people. What that does is doesn't give the monarch the absolute authority to rule and make or break governments, and there are some checks and balances in the system. But it also gives government a sense of principle, a sense of continuity and values. And in the most extreme situations, it has not been exercised by this Queen in modern times in the United Kingdom. But in other places, the role of the Queen can sometimes be to ask for a Prime Minister to leave office and to renew the consent through a process of election or democracy coming through. So there are moments in a country's critical history where Her Majesty can play a critical role, but it has not proven to be necessary in the UK. Should there be disputes between the elected politicians and the monarch who will make the final decision? Well, to be honest, there shouldn't be any reason why there is such a big difference. I mean, the difference is maybe operational rather than constitutional. You know, should the Queen pay a visit to a certain country? Should there be a change in the way in which the royal household is run? When the civil list debate of how the royal household is financed, these are negotiated. I don't think there's an issue of complete polarization where you have the Queen on one side and the elected government on the other. And in the UK, when every parliamentary session opens, it's opened as a state opening of Parliament, and the Queen reads out the government of the day's speech. And that is a symbol, if you like, of any disagreements being removed, because the Queen is speaking on behalf of the government of the day. What does happen is that she has privy councillors. Any member of Parliament that you see with the title Right Honourable is a privy councillor. So she will take their counsel, and she will also meet the Prime Minister regularly, and she has met every single Prime Minister since Winston Churchill.
Whenever in London the Queen give the Queen speech. Yes. In Thailand we do not understand what exactly the Queen speech is. Yes. Every session of Parliament has to announce what will the new laws be, what bills are going to be passed in that session. And she basically announces the business of the Parliament, that her government will introduce legislation in these areas. So it's not a complete speech like the presidential address to Congress where the entire administration's agenda and performance is put out. It is specific to that session of Parliament. But there's a little bit of narrative that might explain the background to why a law is going to be changed. Something else very symbolic happens in the Queen's arrival in Parliament. Her announcement is made by a person called the Black Rod, and he bangs the door of the house to say, the Queen is here, the sovereign is here, let her through. And they open the door and they shut it again very hard, and then they open it again. What that says is that unlike in the time of Oliver Cromwell, when the king came with the soldiers into the Parliament, the royals cannot enter Parliament without clear permission from the members of the House of Commons, and that first door being shut is to symbolize that it's only being opened not because she has commanded it, but because the parliamentarians have approved it. But it's great pageantry, it's very symbolic, but it also gets the business of the House done. In London, we interviewed the editor of the Republic. So, what will be your response to those who say that the monarchy is not compatible to the modern democratic values? Well, firstly, everybody in the United Kingdom is free to express their opinion. No less majesty law? No, the law of defamation and libel exists like any other citizen. But if a citizen believes that we should not have a monarchy, they are free to express it. The opinion polls suggest that Her Majesty the Queen has overwhelming support in the high 80s in Britain. And the Diamond Jubilee will renew that. But if for any reason in the future the people of Britain decide that this is not for them, the royal family will not stand in their way. But the admiration for the conduct of the Queen is such, the checks and balances in our systems are such, the tradition that goes with it, means that she has actually created an institution which is so in step with the modernity and, if you like, the values of the country, that right now she is unchallenged in that. But I think it's healthy to have such debates, because in some ways it actually strengthens the monarchy to have a debate like that. There are groups of people in the UK who advocate the abolition of the monarchy. Do you think they will succeed? Will there ever be a People's Republic of Great Britain? Well, one should never say nothing is impossible, but it is certainly improbable, and it'll be many generations before I think that sort of issue is raised. But it's an open issue. There's no reason why a system that we have adopted and that has evolved cannot change. But I'm not expecting a revolution in the United Kingdom. I understand that in the UK the law on lèse majesty is still exist, and despite the fact that in the UK there are people who publicly insult the monarchy, but the law has never been used for centuries. Why is that? Because I think the belief in the royal family in the UK is that you earn respect. You don't impose it or demand it. You can't command people to be affectionate. That comes naturally from people's hearts. And also, it actually damages the very institution that these laws are trying to protect. Because if you're locking up somebody for having a view, then they will have sympathizers. And they'll say it's unfair to deprive a person of their liberty to do so. And I think also an issue like lèse majesté, once people start to use it in a political way, starts to have different implications. People are probably using it for their own purposes as much as for any principle that they might adhere to. And this principle that members of our own royal family are not above the law. There were famous instances where members of the royal family had speeding tickets and had to pay for them. I think gives everybody a sense of where the lines are drawn. So
yeah, I mean, you could say that in theory there are acts of treason and all these sort of things can be evoked. It would be a far stretch from reality to think that this would play a role in the UK. But it doesn't, you know, we've seen many instances. We've seen punk rockers coming up and in previous jubilees. We've had caricatures, we've had impersonators of the Queen. And I can tell you one thing, the person with one of the greatest senses of humor in our country is Her Majesty the Queen. Mr. Ambassador, thank you very much. Pleasure. ตลอดระยะเวลา 60 ปีของการครองสิริราชสมบัติของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 พระองค์เผชิญความท้าทายความเปลี่ยนแปลงทางสังคมอย่างใหญ่หลวงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทศวรรษปี 1970 ซึ่งในสังคมอังกฤษมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงอังกฤษประสบภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจมีการหยุดงานมีการประท้วงจนนำมาสู่ความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนำมาสู่การเลือกตั้งและมีนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศที่ชื่อว่ามาร์กาเร็ต ทัชเชอร์และนายกรัฐมนตรีมาร์กาเร็ต ทัชเชอร์เองที่ได้เข้ามาทำการเปลี่ยนแปลงนโยบายสำคัญและผลของการเปลี่ยนแปลงในยุคทศวรรษปี 1970 นั้นยังคงต่อเนื่องมาเป็นอังกฤษในปัจจุบัน 4 ปีหลังการขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 ได้มีการทำสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในสหราชอาณาจักรผลปรากฏว่า35%เชื่อว่าพระมหากษัตริย์นั้นเป็นผู้ที่ถูกเลือกโดยพระเจ้าในสมัยนายกรัฐมนตรีมาร์กาเร็ต ทัชเชอร์ความยากลำบากทางเศรษฐกิจส่งผลให้รัฐบาลขณะนั้นต้องดำเนินนโยบายรัดเข็มขัดแปรรูปรัฐวิสาหกิจปรับลดงบประมาณของหน่วยงานราชการสถาบันต่างๆในสังคมถูกเรียกร้องให้พิสูจน์ตัวเองว่ามีความสำคัญต่อโลกสมัยใหม่สถาบันกษัตริย์เองก็เป็นหนึ่งในนั้นท่านผู้ชมครับในอดีตที่ผ่านมาสวนสาธารณะแห่งนี้เป็นสมบัติของพระราชวงศ์ใช้ในการจัดงานพิธีในการล่าสัตว์แต่การเคลื่อนของอำนาจจากสถาบันกษัตริย์เข้าสู่รัฐสภาเข้าสู่ประชาชนทำให้ในปัจจุบันสวนสาธารณะแห่งนี้อนุญาตให้ประชาชนให้สาธารณชนได้เข้ามาใช้ประโยชน์พระราชวงศ์เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสังคมถ้าราษฎรสั่นคลอนนักการเมืองสั่นคลอนเศรษฐกิจสั่นคลอนพระราชวงศ์ไม่สั่นคลอนพังอยู่ไม่ได้